Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӑрнарта ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Малашне унта 140 ытла пепке ҫӳреме пуҫлать. Ҫамрӑксем ломбард ӗҫченӗсене тапӑннӑ. 1 миллион тенкӗлӗх ылтӑн хатӗрсем вӑрласа тухнӑ. Ҫӗнӗ ҫул уявне ирттернӗ вӑхӑтра пӳлӗмсене тӗплӗн тишкермелле. Уйрӑмах бенгаль ҫутисем, тӗрлӗ пиротехника, шартлаксем пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Раҫҫейри вӗренӳ йӗркине тата та лайӑхрах аталантармалла. Паян ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин ирттернӗ Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче шӑпах ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Чӑваш Енре ачасене пур енлӗн аталанма, вӗсене тивӗҫлӗ воспитани парас тата прависене хӳтӗлес тӗлӗшпе ҫителӗклӗ майсем туса панӑ. Кӑтарту куҫ умӗнче. Чӑваш Республики ача-пӑчасене аталанма чи меллӗ 10 регион йышне кӗнӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ ҫумӗнчи ачасен правине хӳтӗлекен уполномоченнӑй Павел Астахов ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ тунӑ. Паянхи куна Чӑваш Республикинче 469 организаци. Вӗсем пурте пуҫламӑш, тӗп, вӑтам пӗлӳ паракан программӑсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Пӗлӳ ҫурчӗсенче пӗр сменӑпа ҫеҫ вӗрентмеллине палӑртнӑ Владимир Путин. Ку енӗпе Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗ патшалӑх программипе килӗшӳллӗн проект хатӗрленӗ. Ӑна 2025-мӗш ҫулччен пурнӑҫа кӗртмелле. Мӗнпур лайӑххи ачасене. Чӑваш Республикинче сусӑр ачасене аталанма меллӗ условисем туса панӑ. Вӗсен шутне 16 000 ытла ача кӗрет. Тӑрӑшулӑх хӑйӗн ҫимӗҫне пачӗ. Чӑваш Енри паллӑ ҫитӗнӳсенчен пӗри иртнӗ ҫултанпа Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑсен, конкурссен ҫӗнтерӳҫисемпе призерӗсен шучӗ ӳсни. Кӑҫал республикӑри пилӗк шкул чи лайӑх 200 ял шкулӗ шутне кӗнӗ. Раҫҫейри вӗрентӳ министерстви ҫӗршывӗпе чи лайӑх 500 шкула та палӑртнӑ. Чӑваш Республикинчен тӑхӑр шкул 500 шкул йышне кӗнӗ. Чӑваш правительствин председателӗ Иван Моторин паян Министрсен Кабинечӗн пӗтӗмлетӳллӗ ларӑвне ирттерчӗ. Кун йӗркинче 40 ыйту. 2016-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен эрех-сӑра продукцине шута илекен пӗрлехи информаци тытӑмӗ хута каймалла. Урӑхла ӑна ЕГАИС теҫҫӗ. Пысӑк ҫак проекта ҫынсем паха йышши спирт шӗвекӗсемпе ҫеҫ усӑ курччӑр, сывлӑха контрафактлӑ таварпа сиен ан кӳччӗр тесе пуҫарнӑ. Пӗрлехи информаци автоматика тытӑмне уйрӑммӑн алкоголь сутакан организацисене, харпӑр усламҫӑсене кӗртнӗ. Ку ҫӗнӗлӗхе хута яма пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет кирлӗ. Унсӑрӑн ку автоматика тытӑмӗ ӗҫлемест. Республикӑри мӗнпур ял-хула тӑрӑхӗнчи ун пек хӑтлӑхсем туллин вӑя кӗмен-ха. Спутник интернечӗ те пур информацие те вӑхӑтлӑ тӗрӗслеме май памасть. Федераци саккунне пурнӑҫа кӗртме бюджетран пысӑк укҫа уйӑрмалла терӗ экономика министрӗ Владимир Аврелькин. Тӗслӗхрен, пӗр вырӑнта автоматика тытӑмне хута яма 150 000 тенкӗ кирлӗ. Ҫавнашкал объект шучӗ вара 3 пинрен иртет. Республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев 2017-мӗш ҫулччен патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне вӑхӑтлӑха ӳстерме чарасси, ҫурт-йӗр туянмалли субсиди уйӑрма пӑрахасси пирки пӗлтерчӗ. Миравай судьясен аппаратне те 10% таран чакараҫҫӗ. Чӑваш Енри виҫҫӗмӗш тата ытларах ача ҫуратакан ҫемьесен ҫын пуҫне тивекен тупӑш виҫине те палӑртса хӑварчӗҫ Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче. 2016 ҫулта вӑл 18 181 тенкӗ пулӗ. Пӗлтӗрхи виҫепе танлаштарсан вӑл 1700 тенкӗ ӳснӗ. 2016 ҫулта Республика кунӗ Шупашкарта тата Элӗк районӗнче иртет. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Пенси реформине тӗпчекен центр тивӗҫлӗ канӑва тухнисен социаллӑ тӑнӑҫлӑх рейтингне хатӗрленӗ. Кӑтарту тӑрӑх, сахал тупӑшлӑ тивӗҫлӗ канӑва тухнисем Приморье тӑрӑхӗнче пурӑнаҫҫӗ. Пысӑк тупӑшлисем Иркутскра. Рейтинга пурӗ Раҫҫейри 52 регион кӗнӗ. Пенси реформине тӗпчекен центр кӑтартӑвӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре тивӗҫлӗ канӑва тухнисене социаллӑ пулӑшу парас енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн республика ку енӗпе улттӑмӗш вырӑнта. Коэффициент ӑнӑҫлӑхӗ 0,39-мӗшпе танлашать. Рейтинга виҫӗ тӗспе пайланӑ: симӗс, сарӑ тата хӗрлӗ. Симӗс ушкӑна укҫа-тенкӗпе ирӗклӗ усӑ куракан тивӗҫлӗ канӑва тухнисем кӗреҫҫӗ. Вӗсен коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлесен, эмел тата апат-ҫимӗҫ туянсан та алӑра тыткаламалӑх укҫа-тенкӗ юлать. Симӗс. Симӗс ушкӑн коэффициент ӑнӑҫлӑхӗ 0,35-мӗшӗнчен те пысӑкрах. Сарӑ ушкӑна 0,25 коэффициентлӑ регионсем кӗреҫҫӗ. Хӗрлинче 0,25-мӗшӗнчен те пӗчӗкрех. Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ 360 000 яхӑн ҫынна пулӑшупа тивӗҫтерет. 107 000 ҫын федераци пулӑшӑвӗпе усӑ курать. 57 000 ачаллӑ ҫемье амӑшӗн капиталне илме хатӗрленет. Чӑваш Енре пурӑнакансем пенси укҫи тата социаллӑ пулӑшу вӑхӑтра илеҫҫӗ. Командӑра ӗҫлени, тӗллев патне ӑнтӑлни тата халӑхшӑн тӑрӑшни. Вӗсен тивӗҫӗ – халӑх пурнӑҫӗн пахалӑхне ӳстересси. Паян правительство ҫуртӗнче чи лайӑх та тӑрӑшуллӑ патшалӑх тата муниципалитет ӗҫченӗсене палӑртрӗҫ. Чи маттур патшалӑх тата муниципалитет служащийӗ конкурса пирӗн республикӑра 2011 ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, конкурс шайӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Паянхи куна асӑннӑ тытӑмра республикипе 1400 ытла ҫын вӑй хурать. Кӑҫал конкурса пурӗ 17 ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен кашниех ятарлӑ проект хатӗрленӗ. Финанс министерствинче тӑрӑшакан Александра Соболевӑн ӗҫӗ ҫынсен финанс пӗлӗвне ӳстерессипе ҫыхӑннӑ. Пултаруллӑ ҫамрӑк шухӑшӗпе ачасене шкул саккинченех укҫа-тенкӗпе тӗрӗс усӑ курма вӗрентмелле. Ятарлӑ брошюрӑсемпе мультфильмсем вара пӗчӗккисене ҫеҫ мар, аслисен финанс пӗлӗвне те ӳстерме пулӑшӗ. Шӑпах вӑл пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Ку тытӑмра ӗҫлеме тӳр килнӗшӗн мухтанатӑп терӗ хӗр. Малашне те яваплӑха туйса тӑрӑшма сӑмах пачӗ. Юстици министрӗ Надежда Прокопьева пӗлтернӗ тӑрӑх, чи лайӑх муниципалитет ӗҫченӗ конкурс виҫӗ номинаципе икӗ тапхӑрпа иртнӗ. Елчӗк, Канаш тата Шупашкар районӗнчи Янӑш ял поселенийӗн ӗҫченӗсем чи маттуррисем пулса хисеп хучӗсемпе хаклӑ парнесене тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Кунта килти пекех лайӑх. Паян Вӑрнар районӗнчи ҫӗнӗ ача сачӗ хӑйӗн алӑкне уҫрӗ. Халӗ шӑпӑрлансене садике вырнаҫтарассипе районта йывӑрлӑх ҫук, черет те чакнӑ. Хаваслӑ уява пӗчӗккисемпе савӑнӑҫа пайлама аслисем те пырса ҫитрӗҫ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин та. Вӗсене малашне пысӑк ҫитӗнӳсем кӗтеҫҫӗ. Хальлӗхе вара арҫын ачасемпе хӗр ачасем ҫӗнӗ теттесене тӗпчеҫҫӗ, пӗр-пӗринпе паллашаҫҫӗ. Ҫак ушкӑн нумаях пулмасть ҫеҫ йӗркеленнӗ-ха. Ҫапах та ачасем вара кунта хӑйсене килти пекех туяҫҫӗ. Ача сачӗ уҫӑласса районта пурӑнакансем чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Ку ача садне хута яни питӗ пысӑк пулӑшу кӳрет. Эпир унччен малтан юнашарти яла ҫӳренӗ. Халӗ ӗнтӗ пире питӗ ҫывӑхра. Эпир кунта хамӑр патри, хамӑр районтах ҫул урлӑ ҫеҫ каҫмалла, садика та ҫитетпӗр уже. Манӑн икӗ ача. Вот халӗ аслӑ хӗрачи манӑн садике ҫӳреме пуҫларӗ. Питӗ хавас ҫакӑн пек садик уҫӑлнӑшӑн. Питӗ пысӑк пулӑшу. Ҫак илемлӗ ача садне пурӗ 145 ача ҫӳреме пуҫлать. Ҫӗнӗ ача пахчинче шӑпӑрлансене пур енлӗн аталанма мӗн кирли веҫех пур. Физкультурӑпа музыкальный зал вӗсем пирӗн уйрӑм пӳлӗмсем. Унсӑр пуҫне пур пирӗн апат-ҫимӗҫ енӗпе хатӗрлекен пӳлӗм. Ҫавӑн пекех пур ӳнер пӳлӗмӗ. Унсӑр пуҫне тата пур пирӗн пӳлӗм, ӑҫта ачасем пирӗн ҫут ҫанталӑка опытсем енӗпеле сӑнанӑ. Ну, пирӗн садике илсессӗн ӗнтӗ паянхи куна, наверное, пирӗн самый ҫӗнӗ садик тесе калама пулать. Мӗншӗн тесен пирӗн Вӑрнарта садиксем тахҫанах строить тӑман. Ҫӗнӗ вӗренӳ учрежденийӗпе паллашнӑ май Иван Моторин премьер-министр подрядчиксен ӗҫне те хакларӗ. Стенасене мӗнле сӑрланӑ, урайне паха материалтан тунӑ-и, пӳлӗмсене электричество перекетлекен приборсем вырнаҫтарнӑ-и, тӗрӗслев вӑхӑтӗнче ҫитменлӗхсем тупӑнмарӗҫ. Республикӑра ҫулталӑк вӗҫлениччен ача садӗнчи черетсем сисӗнмеллех чакмалла. Раштав уйӑхӗнче ҫеҫ Чӑваш Енре тата тепӗр 3 ача пахчи уҫма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Шупашкарти пӗр ломбарда чӑрсӑррӑн ҫаратнӑ. Вӑрӑсене Волгоград хулинче тытса чарнӑ. Шалти ӗҫсен министерствинче ку хивре сюжетлӑ ӗҫ-пуҫ ҫинчен паян тӗплӗн каласа пачӗҫ. 18 ноябрьте виҫӗ ҫамрӑксем ломбарда Шупашкар хулинче Ленин проспекчӗпе 53-мӗш ҫуртра тапӑннӑ. Тӳрех палӑртмалла, кун пек чӑрсӑр преступление пирӗн республикӑра тахҫанах шута илмен. Ҫамрӑксем маска тӑхӑнмасӑр ломбард ӗҫченӗсене тапӑнса 1 миллион тенкӗлӗх ылтӑн хатӗрӗсем вӑрласа тухнӑ. Полици ӗҫченӗсем ку преступление тупса палӑртассипе тимлӗ ӗҫленӗ. Йывӑрлӑхсем те тухса тӑман мар. Тӗпчевсем ирттернӗ хыҫҫӑн ҫакӑ паллӑ пулнӑ. Преступлени тунӑскерсем эрмен халӑх ҫыннисем. Шупашкарта вӗсем хӑйсен йӑхташӗсен паспорчӗсемпе усӑ курса хваттер тара илнӗ. Ломбард ӗҫченӗсемпе. Канашласа вӗсен шанӑҫне кӗнӗ. Лавккана чӳк уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен тытӑнса кашни кун ҫын сахал чухне кӗрсе ҫӳренӗ. Кунти лару-тӑрупа паллашнӑ. Ҫитес вӑхӑтра ылтӑнӑн пысӑк партине илессине пӗлтернӗ. Ҫамрӑксем виҫҫӗшӗ те пирӗн республика ҫыннисем мар. Вӗсене Волгоград вӗсем Волгоград хулинче пурӑнни паллӑ пулнӑ. Пирӗн полици ӗҫченӗсем Волгоград хулине командировкӑна тухса кайнӑ, икӗ эрне пурӑннӑ унта, оперативлӑ мероприятисем ирттернӗ. Ҫав хушӑра пӗр ҫыннине, пӗр ҫамрӑкне тытса чарнӑ, тепӗр иккӗшӗ вара, шел пулин те, ҫӗршыв тулашнех тухса тарма ӗлкӗрнӗ. Халӗ вӗсем федераллӑ розыскра. Уголовлӑ шырав ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсене тупса палӑртасси вӑхӑтлӑх ӗҫ кӑна. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Чӑваш Енре строительство ӗҫӗсем пынӑ нумай хваттерлӗ икӗ ҫурт йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ объектсен йышӗнче. Республика влаҫӗсемпе пая кӗрсе хваттер туянакан 160 ҫын нумай ҫул ӗнтӗ строительство ӗҫне пурнӑҫлакансемпе кӗрешеҫҫӗ. Граждансен прависене хӳтӗлекен ӗҫ ушкӑнӗ ку йывӑрлӑхсене сиресси пирки канашлу ирттерчӗ. Пая кӗрсе хваттер туянакан ҫынсен тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчи ҫуртра 2009 ҫулхи нарӑс уйӑхӗнчех пурӑнма куҫмалла пулнӑ. Унтанпа ҫичӗ ҫул иртрӗ пулин те ҫурт халь те хатӗр мар. Гарант компани пӗлтӗр ку объекта «Высота» ушкӑнран илнӗ. Ӑна 2015 ҫулта ҫӗклесе пӗтерме сӑмах панӑ. Ҫулталӑк вӗҫленет пулин те шалти ӗҫсене тума иртерех-ха. Строительство компанийӗн ертӳҫин ҫумӗ Минсаид Зайнутдинов пӗлтернӗ тӑрӑх, йывӑрлӑхсем 19 хваттерпе ҫыхӑннӑ. Вӗсем 45 миллион тенкӗлӗх парӑмра. Унсӑр пуҫне ӑшӑ пӑрӑхӗсемпе электричество сечӗсене хута яма май ҫук. Пая кӗрсе хваттер туянакансен шухӑшӗпе пурӑнман ҫурт-йӗре сутса укҫа тума пулать. Анчах та строительство компанийӗ кунпа килӗшмест. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ тепӗр строительство объекчӗ трактор тӑвакансен проспектӗнчи 11 Б адреспа вырнаҫнӑ. Ӑна 2010-мӗш ҫулӑн пӗрремӗш кварталӗнчех туса пӗтермелле пулнӑ. Анчах та строительство ӗҫӗ чарӑннӑ. 2014-мӗш ҫулта объекта 58-мӗш строительствӑпа монтаж управленийӗ хӑйӗн ҫине илнӗ. Паянхи кун ҫуртри лару-тӑру лайӑхрах. Кадастр хучӗсене ҫирӗплетмелли ҫеҫ юлнӑ кунта. Граждан урамӗнчи ҫуртра та строительство ӗҫӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Кунти 101-мӗш ҫуртпа унӑн пӗрремӗш корпусӗн хушшине ҫӗклесе хунӑ сакӑр хваттере ҫынсен ҫитес кӑрлач уйӑхӗнче куҫмалла. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Куприна, Олег Якимов. Ӑшӑ тата сивӗ ҫанталӑк кунсерен улшӑнса тӑрать пулин те календарьпе Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарать. Республикӑри шкулсемпе ача сачӗсенче пин ытла мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Унта 70 000 ача хутшӑнӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсенче хӗрлӗ автан ан алхастӑр тесен хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Кӗҫех Ҫӗнӗ ҫул чаршавӗ тавра ҫаврӑнса мӗнпур ача савӑнӗ. Уяв йӗркелекенсем ҫулсерен ҫӗнӗлӗхсем кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Чылайӑшӗ электричество ҫутисемпе, ҫуртасемпе тата ытти хатӗрсемпе усӑ курать. Ҫавна май пушар тухас тӗлӗшпе пысӑк хӑрушлӑх сиксе тухать. Пирӗн ача садӗнче Ҫӗнӗ ҫула тӗплӗ хатӗрленеҫҫӗ. Воспитательсем те, ашшӗ-амӑш те зал, елка илемлетме пулӑшаҫҫӗ. Паллах, асӑрхануллӑ пулмалла. Пушар тухас хӑрушлӑх пысӑк. Ачасене те, пире те нумай каланӑ, инструктаж ирттернӗ. Огнетушительпе те ӗҫлеме вӗрентнӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявне ирттернӗ вӑхӑтра пӳлӗмсене тӗплӗн тишкермелле. Пушар сӳнтермелли хатӗрсем, урама тухмалли хушма алӑк пулмалла. Уйрӑмах бенгаль ҫутисем, тӗрлӗ пиротехника, шартлаксем пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Симӗс чӑрӑша илемлетнӗ чухне те хӑвӑрт хыпса илекен теттесемпе усӑ курмалла мар. Асӑннӑ йӗркене пӑхӑнсан вара Ҫӗнӗ ҫул уявӗ пурне те савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑм парнелӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Анастасия Алексеева, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.